Allagamentos in su Sulcis e in Caputerra, istremenadas in Ozastra, tancadu unu tretu de s'istatale chentunovantaghimbe Sulcitana ue sas undas sunt arribadas a su caminu. Est s'efetu de su ciclone Harry chi s'est isvilupende intre Nord Àfrica e Canale de Sardigna, cunsiderende fintzas sa die de eris sunt falados dae chimbanta a setanta millìmetros de abba in sas àreas internas orientales e meridionales, chin puntas fintzas a chentubintibator millìmetros in Gairo, chentedegheoto in Baumandara in Biddamanna, chenteoto in Armungia e chenteunu in Biddesartu. Sa situatzione at a abarrare istàbila fintzas a istanote chin abba meda in sos setores orientales e meridionales. Bentu africanu in aumentu fintzas a chentu chilòmitros oràrios e maretadas chin undas artas fintzas a ses metros. Prus de sa metade de s'ìsula est in ruju in s'abisu de sa Protetzione Civile regionale, bàlidu fintzas a mesunote de su binti de jannàriu. Sìndicos meda, dae su capu 'e susu a su capu 'e jossa, ant tancadu iscolas, campusantos, parcos, impiantos isportivos e universidade pro barantot'oras, in unos cantos centros tancados fintzas sos ufìssios. Interessados sos servìtzios sanitàrios puru, in su San Giovanni di Dio de Casteddu, in su Policlìnicu de Pauli, in Terranova e in Tèmpiu ant a garantire petzi sas prestatziones urgentes. Suspesas totu sas atividades ispecialìsticas in sos distretos sociosanitàrios de Nùgoro, Macumele, Siniscola e Sòrgono. Pro como operativos totu sos aeroportos, sa Guàrdia Costiera est a s'alerta, mescamente in su nord-est. Sa Diretzione Marìtima de Casteddu pedit de evitare sa navigatzione, de no abarrare firmos in sos litorales e in sos molos cara a bentu e de aberguare bene sos mègios de sas imbarcatziones. Sa Protetzione Civile racumandat de evitare de si mòghere si no est netzessàriu, de abarrare in intro in casu de temporada e, si s'istat in sos sutapranos, de artziare a sos pranos prus artos. In s'esame de sa manovra finantziària, pro como s'ùnicu puntu a cumone intre sas fortzas polìticas est s'emendamentu de chentu milliones de euro propostu dae su Partiu Democràticu pro aumentare su fundu ùnicu a sos entes locales. Una misura istruturale, comente assicurat su capogrupu de su partiu Roberto Deriu, pro un'adeguamentu de sas resursas disponìbiles chi sos comunes pediant dae meda. Intre sas àteras propostas cussa de Sardegna al centro ventiventi, pro pònnere sessantachimbe miliones in tres annos pro minimare s'additzionale comunale supra sos diritos de imbarcu, sa tassa chi sos vetores low cost pedint de che cantzellare. Sa Giunta Todde est disponìbile a che bocare sa tassa petzi in sos meses de iberru, ma de cuncretu galu non b'at nudda. Sa maggioràntzia però cheret aprovare sa finantziària intro su mese jannàriu pro evitare su 'e duos meses de esercìtziu provisòriu e apèrrere deretu sos traballos pro sa variatzione de bilànciu chi diat permìtere de impinnare sos chimbichentosetanta milliones, sos primos milliones arribados dae s'acordu intre Regione e Guvernu pro sa vertèntzia intradas. In s'ìnteri sa presidente Alessandra Todde at convocadu pro custu bortaedie sa Giunta in videocunferèntzia chin unu puntu ebbia de discùtere su reìntegru de su manager Flavio Sensi a sa ASL de Tàtari a pustis de su pronunciamentu de su TAR chi at acolliu su ricursu de Sensi. Sos rapresentantes de su Cipnes Gaddura chin su presidente de sa rete de sos portos de Sardigna sun andados a Germània a promòvere su cumpartu de sa nàutica sarda. Semus faeddende de unu de sos salones mondiales de sa nàutica prus importante, ube su Cipnes Gaddura, pro contu de sa Regione, at addobiadu s'imprenta internatzionale e investidores èsteros, ispricande sos datos econòmicos e industriales elaborados dae su Centru Istùdios Cipnes Gaddura, chi ponet in craru su ruolu istratègicu de sa Germània comente sòtziu econòmicu e industriale, sas prospetivas de isvilupu de s'indùstria nàutica regionale e sas oportunidades de interventu in Sardigna. Su cumpartu de sa nàutica in s'ìsula est creschende e puntat a sos cursos universitàrios novos ativados dae pagu. A pustis de medas annos in S'Alighera torran a apèrrere sos cantieris gràtzias a sos finantziamentos regionales. In decheoto meses assignados binti milliones de euro, dinare chi sinzat unu mudamentu de passu cuncretu pro su territòriu. Oto milliones de euro sunt destinados a su portu, infrastrutura istratègica pro s'economia e su turismu de sa tzitade. Chimbe milliones de euro sunt pro sas domos popolares, S'an a isblocare òperas firmas dae annos e s'an a dare in custa manera rispostas cuncretas a medas famìlias in dificultade. Cando sa cultura artigianale addòbiat sos designer, podet capitare unu ligàmene màgicu capassu de acapiare sa traditzione a sa modernidade. Est su chi est capitende in Nule, una de sas pàtrias sardas de su tapete artigianale, ube sa lana de berbeche, sa trama e s'ordiu colorados chin tintas naturales diventan manufatos ispantosos. In custa manera ses tapetes de sa traditzione de su tessinzu in Nule, cumintzados su binti de Nadale, In ocasione de s'inauguratzione de sa prima editzione de sa rassigna triennale Tessere non finito, sunt picande forma gràssias a s'arte de sas mastras tessidoras chi sunt traballande in s'ex centru pilota Isola pro fàcher prendas de s'arredamentu ispiradas dae ses designer. Dae su botzeto a s'òpera acabada chin traballos chi an a cunsignare su trintunu de jannàriu s'ùrtima die de sa manifestatzione. Eris un'apuntamentu nou in s'àmbitu de sa mustra Artigianau e Tessidoras de sos tapetes de Nule, organizada dae su Comune chin sa Pro Loco. S'addòbiu de duos protagonistas de s'arte de su tessinzu pro contare su progetu contemporàneu, Angelo Crabolu, imprendidore de Tessile Crabolu, est a nàrrere de s'indùstria de sa lana, e Eugenia Pinna, tessidora e designer. Duas boches importantes intre impresa e chirca progetuale, intre cultura materiale e protzessos produtivos.